Salute, surè. Salute. Dimmi appena, u tippu chì t'hà circatu eri sera hè speziale, nò? Ah iè, ùn l'hai micca trovu sexy? Iè, ma ùn sapiu micca chì ti piacianu i tatuaghji. Ah, nurmalamenti i detestu, perchè vedi, di regula anu i tatuaghji d'acule o di teste di morti, ma ellu, sò citazione. Ma ghjustu appuntu, tutte ste frase nantu u corpu, hè bizzarru. Bizzarru, ma praticu. Praticu? Iè, semu noi quandu femu l'amore. Leghju. Ah, hè vera chì à volte u suffittu ti stanca. Vedi tandu, un omu cù una griglia di sudoku nantu u corpu, per passà u tempu hè ancu megliu. Tantu chì ùn si ghjoca à pampanu. Claude ! Claude ! Oui, par ici, ma chérie. Mais pas si fort, s'il te plaît. Allons bon, toi, t'étais au bar ? Ah oui, quelques heures, oui. Mais avec ton père quand même, hein. Oh. Ah ouais, je vois. Ah, il t'a fait le coup de te faire boire pour t'envoyer au tapis. C'est un jeu qu'il a avec le barman, ouais. Et en plus, il parie aussi de l'argent. À quelle heure t'es rentré ? 20 heures, pourquoi ? Ah ouais, quand même. Ben, je pense que mon père, il t'aime bien au final, hein. Ah ouais ? Ouais, eh ben, avec tout l'argent que t'as dû lui faire gagner sur ce coup-là. Il est fort. Vedi, s'è tù rifletti, Gesù era un tippu mudernu. Bella sicura chì Gesù era mudernu. Gesù hè intempurale. Ma perchè dite què? Perchè à contu meu era gay. Cosa? Ma cosa mi canzunate torna? Guarda, un tippu solu cù 12 omi, micca donne. Ùn hè micca vera. C'era Maddalena, c'era. Uff, Maddalena ùn hà fattu chè lavà li i pedi. Ùn importa chè, ùn importa. È po guarda, lavassi i pedi nanzu di manghjà. E manu ùn dicu micca, ma i pedi, eh. È po c'era Maria. Maria la Vergine. Hè vera. È po era a mamma. Era a mamma, voilà. Cosa, voilà? È voilà, u figliulucciu à a so mamma. Ùn hè micca una cuincidenza, nò? Cosa ùn hè micca una cuincidenza? Era chì era? Iè, ma era mudernu quantunque. O misoginu. O misoginu, voilà, era misoginu. Oh, senti, ora, chì hai fattu à manghjà? M'aghju fattu coce qualchì pasta. Iè, cù cosa? È bè, aghju pigliatu a mo acqua, u mo sale, eh. È, a sò, ma cun cosa? Una pignatta. Ah, ùn fà micca una ghesa, oh, l'hai à manghjà cù cosa? Ah, pigliu a mo furcina, vè? Dopu a mo cuchjerina, è cusì, cum'è facenu i Taliani, vè? Aghju capitu, ùn mi voli micca invità à manghjà. Voilà! Vedi tù, quand'è tù voli, capisci subitu, subitu. Ah, tù sì un tubacciu. Peccatu chì eiu. Buh, quant'ellu m'annerva! Cosa t'hai torna? Ghjè Petrucciu, vole vene à a serata studiente cù mè. È allora ghjè bè, nò? È nò, prima m'hà dettu ch'ùn venia micca è avà aghju invitatu à Gilou. Va bè, cumu hai da fà? Dumane cassu, eh. Tu vois, dans ce magazine, ils décrivent l'amant idéal. Ah oui ? L'amant idéal, c'est-à-dire ? Ah ben, celui qui fait bien l'amour. Oh, ça, je me doute, oui, mais ils disent quoi ? Ben, que l'amant idéal épuise tellement sa femme qu'elle s'endort après l'acte. Ah bah alors moi, je suis le Superman de l'amour. Ah ouais, pourquoi ? Eh, parce qu'il t'arrive de t'endormir, hein. Parfois même au milieu. Ouais. Et plus souvent encore, avant même qu'on commence. Eh oui. Mì, avete vistu? A squadra di Castellacciu hà sbattutu quella di Caracuddu. Ah! Eccu una bona nutizia! Avete persu, site cuntentu? Eiu, perchè stammi à sente, u gollu ghjè un moiennelu, ghjè una nerpia. Allora, aghju scumessu ch'ellu avia da piglianne cinque. Va bè. Oh, disgraziatu, micca pussibule. Ghjè una nerpia, in veru. Cosa v'accade torna? N'hà pigliatu sei. Di sicuru. Di sicuru. Nò, ma vedi, ci hè un novu situ di scontru, basta chì tù, basta chì tù siti di scontru, oh, falla finita. Ma oghje hè ghjornu, per truvà una donna, ci hè da passà per i siti. Jojo t'hà da truvà a donna, è à l'usu anticu, viderai. Ah, è chì hè à l'usu anticu? Un matrimoniu arrangiatu? Ma baratta contru un camellu, à purtà u serenatu. Ah, oh, madame. Nò, Jojo hà da apre u so bellu capulù, babà. U so luminellu rossu sopra à a porta, discrétion assurée, acqua in bocca è focu à u culu, si chjamerà Ind'è Jojo. Ah, sicuru chì per a discrezione, ind'è Jojo li stà bè, vedi? Oh, simu in paese, nò? Quale hè chì hà da balisà à Jojo, oh? Eh bè, tà, per fistighjà l'apertura, vai è piglia una birra. È avà n'aghju sete. Quale hà dettu ch'ella era per tè a birra? Allez, oh, fila, a voli a donna sì o nò? Allez, và.